खुलुमबाय लोगोफोर बयनिसिमबो आंनि चेनेलाव बयखौबो बरायग्रोनाय थाबाय। आसा खालामो नोंथांमोना बयबो मोजाङैनो दं। दिनै जोङो एलपि स्कुलाव बयनिबो स्कुलाव माने सरकारनिफ्राय बिथोन मोननाय बायदिलाय दिनै गेलेनाय बादायलायनाय गथ'फोरनि खारनाय बारनाय मोसानाय गासैखौबो लादों आरो बेखौनो नोंसोरनो दसे शेयार खालामनो होननानै भिडिअ लाबाय। नायनो इन्टारेस्टिं दङबा नायलांदो नोंथांमोनहा बयबो। Now I'm going to recite and this one name is Balsam. Balsam King Prada, Rabin King Prada, the teaching in the Gada talking on the King ever people away, they do not have because they are you know. They do not eat because they do not growing, they do not like sitting on ways and King Prada, Rabin King Prada, are not people funny to be their way. Thank you. Thank you, madam. Next. Tham thakwa purayo. Ang doonse kontel gancanda be bodani manjaba. Tau kuleni sergidin gerapsa ang yang natai gider habe awal basa mengenal tarabi kami dumru gang zayoromina kampungni bijwa harga gading cumaina kuntutri ada meboni ngoni padami gamni dawang zebuli goso goseni gosentra. Thank you. बिथांजोबो रोजा रोजा साबायखर थाबाय। बिथाङाबो चेनेल जयपुरनो आरो दा थाखोदामानो Jai